Киһери барыта долгуя кетэһэр, самаан сайын келбитинен, үрүң тунак ыахтарынан ис сүрэхтен эҕэрдэ. Күөккэ үктэммитчэ, үөрүөҕүн көтүөҕүүн, дьиэбитигэр долордорбут, күүтүүлээх күммүтүн, куяар ситиминен көрөн үөрүөҕүн, санаабытын сайгыаҕын, ыһыах түбүргэтигэр дьоннуун сэргэлиин сылдьар курдук сананыаҕын, кэрэлиин алтыһыаҕын. Эһигини бүгүн биир дойдулаахпыт, Российской Федерация художниктарын союзун члене, төңүлүттен төрүttäэх элбэҕи эреннерер художник-живописец Феодосий Заровняев саха фольклоругар, олоңхотугар олоҕуран, уйгу буян ыһыаҕын бэйэтин көрүүтүнэн айбыт хартыыналарын билсэһиннэрэбит. Эһиги болгомтоҕутугар Феодосий Заровняев үлэлэрэ.